Ողջոյն ձեզի, սիրելի ազգակիցներ։ Տէր Յիսուս Քրիստոսի սուրբ սիրով կ'ողջունեմ ձեզ բոլորդ։ Ահա Սուրբ Շարպելի սքանչելի սրբապատկերը վանքի մուտքին։ Ես հիմա, սիրելիներ, ձեզի ցոյց պիտի տամ այս սքանչելի ուխտավայրը։ Այստեղը գրուած է Ալ-Ղուդաս, Քնիստ Մար Մարուն, Սուրբ Պատարագ ուրեմն Մար Մարուն եկեղեցւոյ մէջ։ Ահա վանական այս համալիրին մէջը Սուրբ Շարպելը ապրած է։ Եղած է ասիկա ջրհոր։ Սուրբ Շարպելի վանքի մէջ մշտական աղօթքներ կան, սիրելիներ։ Ես ձեր բոլորին կողմէ ջուր պիտի խմեմ։ Օրհնուած ջուրը ձեր բոլորին կողմէն։ Անմահական ջուր է։ Աստուած բոլորիդ ալ մուրազը տայ եւ պատրաստ եղէք, սիրելիներ, եթէ կ'ուզէք Լիբանանի այս բոլոր սրբավայրերը այցելել, եկող տարի մայիսին անպայմանօրէն միասին պիտի այցելենք։ Մինչ այդ, եկէք վայելենք վայրերը, տեսնենք, թէ ինչպէս Սուրբ Շարպելի մասունքները ամփոփուած են եւ իր դագաղները, որ փոխուած են տարբեր ժամանակներու, մինչեւ այսինչ ժամանակը, այդինչ ժամանակը, եւ այն կտորը, որ փաթթած էին զինք, թէ ինչպէս արեան եւ քրտինքի վերածուած է ու կտորին վրայ նշանակուած է։ Ու այս մոմն ալ, սիրելիներ, ձեր բոլորի անունով վառուած մոմ ըլլայ։ Աստուած ձեր բոլորի աղօթքները լսէ եւ ամէն տեսակ հիւանդութիւններէն, նեղութիւններէն հեռու պահէ ձեզ բոլորդ։ Անուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Ամէն։ Անուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Ամէն։ Ահաւասիկ Սուրբ Շարպելի մասունքները։ Մեծ սուրբ, Սուրբ Շարպել, բարեխօս եղիր բոլոր քրիստոնեաներուն համար, որ Քրիստոսի օրինակով ապրին եւ քու հաւատքիդ օրինակով քալեն, Քրիստոսը նման ընելով իրենց կեանքի մէջ։ Ամէն։ Օրհնեալ Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս, ամէն։ Հայր մեր, որ երկինս ես, սուրբ եղեցի անուն քո, եկեսցի արքայութիւն քո, եղեցին կամք քո, որպէս երկինս եւ երկրի։ Զհաց մեր հանապազորդ տուր մեզ այսօր, եւ թող մեզ զպարտիս մեր, որպէս եւ մենք թողունք մերոց պարտապանաց, եւ մի տանիր զմեզ ի փորձութիւն, այլ փրկեա զմեզ ի չարէն, զի քո է արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք, յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Ողորմած Աստուած, ողորմէ մեզի քու մեծ ողորմութեամբդ, քու բազում գթութեամբդ քաւեա մեր բոլոր մեղքերը։ Ամէն։ Ինչպէս տեսաք, սիրելիներ, այստեղ է, որ կը գտնուի Սուրբ Շարպելի գերեզմանը։ Իսկ այստեղ Սուրբ Շարպելի առաջին, ուրեմն, գերեզմանն էր, դագաղն էր, որ կը գտնուէր ասոր մէջ։ Այս դագաղին մէջէն էր, որ հանեցին անոր մարմինը, տեսան սկիզբը անփութ է, մինչեւ որ, սիրելիներ, մինչեւ 1927 թուականը փոխեցին եւ մինչեւ 1952 թուականը, կ'ըսէ, այստեղը թաղուեցաւ։ Ալ-Աբ Շարպել Մախլուֆ, Սուրբ Շարպել Մախլուֆին դագաղն էր ասիկա։ Մինչեւ 7 օգոստոս 1952 այս դագաղին մէջն էր։ Սուրբ Պատարագի իրեղէններ։ Այս գիրքը կրօնական ծիսական գիրք է, որ Սուրբ Շարպելը գործածեց։ Եւ իր թաղման ժամանակ հագած էր այս մէկը, սիրելիներ։ 1950-ին, երբ որ դագաղը բացին, այս կտորով դէմքը սրբեցին սուրբին։ Կը տեսնենք ինչպէս արիւնոտ է։ Այս խնկամանն ալ դուրվարը սուրբը ինքը կը գործածէր։ Իսկ պատարագի ընթացքին այս զգեստը կը գործածէր Սուրբ Շարպելը։ Այստեղն էր, որ ներսը թաղած էին Սուրբ Շարպելը սկիզբը, սիրելիներ։ Աս իր առաջին գերեզմանոցն էր։ Այստեղէն էր, որ ուրեմն Սուրբ Շարպելը իր գերեզմանին քարն էր, գերեզմանի քարն էր։ Սիրելիներ, ահաւասիկ Սուրբ Շարպելի մարմինը փաթթած վարշամակը կտորին, արիւնով եւ քրտինքով, ջուրով, ուրեմն կտորն էր։ Զարմանալի կերպով, հակառակ որ մահացած էր, 50-60 տարի էր, եւ իր մարմնին դեռ արիւն կ'ելլէր եւ քրտինք։ Աս ալ, երբ որ ուրեմն մահացաւ ինքը, եւ ուրեմն նկարեցին զինք, այդպէս էր, սիրելիներ, դէմքը։ Կարծէք թէ բժիշկները, երբ որ դագաղը կը բանային, կը կարծէին, որ ողջ էր ինքը։ Կը տեսնէք, սիրելիներ, ահաւասիկ դէմքը։ Ասիկա 8 մայիսին 1950 թուականին այսպէս երեւցած է Սուրբ Շարպելը։ Տեսէք իր գերեզմանը եւ ինչպէս երեւցած է։ Այստեղ է մոմով Սուրբ Շարպելի ընտանիքը, ծնողները, ուրեմն, ահա, մոմով սարքած են։ Իր մայրն է Բրիժիթը։ Իրենք հինգ անդամներ են, սիրելիներ, հինգ զաւակներ, ահաւասիկ իր եղբայրները, քոյրերը, Սուրբ Շարպել այս է եւ իր հայրը։ Այստեղ դրուած են բոլոր, ուրեմն, նամակները, որոնք բժշկութիւններ կատարուած են։ Ի՞նչ է այս։ Գասպարեան Նազելի, Նորքի չորրորդ զանգուած, Բակունցի իններորդ շէնք, 40 բնակարան, Երեւան։ Ահաւասիկ Երեւանէն ալ, սիրելիներ, եկած է այս նամակը բժշկութեան եւ շնորհակալութեան։ Զանազան երկիրներէն, աշխարհի բոլոր երկիրներէն հազարաւոր նամակներ կու գան, սիրելիներ, ամէն անգամ։ Ահաւասիկ Երեւանէն ալ եկած է։ Աստուած բոլորին աղօթքները լսէ եւ իսկապէս բժշկութիւններ ստանան։ Այս ալ թէ որ երկիրներէն, ուրեմն, բժշկութիւններ կատարուած են Սուրբի բարեխօսութեամբ։ Կը տեսնէք, ահաւասիկ երրորդ երկիրը Հայաստանը դրուած է եւ կ'ըսէ Հայաստանէն 12 նամակներ եկած են բժշկութեան, 12 հոգի Հայաստանէն բժշկուած են, Ալճերիայէն 488 բարեխօսութեամբը Սուրբին, Լիբանանէն նայեցէք, սիրելիներ, 36021 նամակ ստացեր են։ Եւ այսպէս զանազան երկիրներէն։ Սուրբին, ուրեմն, սիրելիներ, մարմինէն ելած արիւնով է, որ արիւնները կան այստեղը Սուրբին։ Իր հագուստները եղած են, որ փաթթած են, եւ ահաւասիկ տեսնէք ամբողջ բարձը, որուն վրայ գլուխը դրած էին։ Ասիկա դարձեալ Սուրբի, ուրեմն, մարմնին տակը դրած էին։ Տեսէք, սիրելիներ, իր արիւնը եւ քրտինքը իր թաղումէն ետքը ինչպէս վերմակին վրայ ելած է։ Դարձեալ Սուրբին հագուստներէն են։ Ոմանք սրտի բժշկութիւն ստացեր են, ոմանք, սիրելիներ, երիկամներու, ոմանք զանազան մարմնի, ուրեմն, բժշկութիւն ստացած են։ Սուրբի մասունքը կայ Լիբանանի այս մայրիի սրբատուփի մէջը։ Կը տեսնէք, արդէն գրուած է Սուրբ Շարպելի անունը։ Այստեղ ալ, սիրելիներ, տեսէք, անդամացուպեր կամ մարդիկ, որ բժշկուած են, զանազան, այստեղ թողած են իրենց ցուպեր եւ գացած են։ Մինչեւ 1962 Սուրբ Շարպելի Ուրեմն դագաղը այս եղած է։ Ով մեծ սուրբ, բարեխօս եղիր բոլորիս համար եւ բոլոր անոնք, որոնք քու անունովդ կը դիմեն Քրիստոսի մօտ, քու Տիրոջդ, մեր Փրկչին մօտ, բարեխօս եղիր, որովհետեւ դուն Աստուծոյ սուրբ զաւակներէն մէկն ես։ Գիտէք, որ սուրբերը չեն մեռնիր, սիրելի քոյրեր, եղբայրներ, սուրբերը միշտ կ'ապրին, սուրբերը ազգութիւն չունին, սուրբերը Աստուծոյ ընտանիքի անդամներն են։ Հետեւաբար, թող Աստուած օրհնէ, պահէ, պահպանէ բոլորդ ալ։ Ահաւասիկ ձեզի ներկայացուցի Սուրբ Շարպելի կեանքը։ Դէպի վեր։ Բարձրանանք, սիրելիներ, դէպի վեր։ Տէրը բոլորիդ, բոլոր պահէ, պահպանէ ամէն փորձանքներէն։ Այստեղ զանազան, ուրեմն, լեզուներով գիրքեր կան։ Ըսեմ, որ Սուրբ Շարպելի մասին հայերէնով գիրքեր ալ տպուած կան։ Գարեգին Երջանկայիշատակ Վեհափառը ինքն ալ գրած է հայերէնով գիրքը, ահաւասիկ «Սրբութեան ցօղը լիբանանեան հողին վրայ», Սուրբ Շարպելի մասին գրած է Գարեգին Երկրորդ Սարգսեան Մեծ Տանն Կաթողիկոսը, որ Ամենայն Հայոց Կաթողիկոս դարձաւ։ Նաեւ Մերուժան, երջանկայիշատակ Մերուժան եղբայրը, ինքն ալ Սուրբ Շարպելի մասին բացառիկ գիրք գրած է, կրնաք անպայման կարդալ։ Շատ բարի։ Սիրելիներ, ահաւասիկ ձեզի ներկայացուցի Սուրբ Շարպելի թէ կեանքը եւ թէ իր վանքը։ Քիչ մը վերջ նաեւ ձեզի ցոյց պիտի տամ իր ճգնարանը, ուր միայնակեաց կեանքով ապրեցաւ Մար Շարպելը։ Կը հրաւիրեմ ձեզ, որ եկող տարի անպայմանօրէն մասնակից դառնաք Լիբանան մեր ուխտագնացութեան, որովհետեւ բացառիկ ուխտագնացութիւն մը պիտի ունենանք, այցելելով Լիբանանի զանազան վայրերը։ Շուտով յայտարարութիւնը կը հանեմ անպայմանօրէն, բոլոր մանրամասնութիւններով, բայց եթէ կ'ուզէք Լիբանանը տեսնել, այս Լիբանանը, որ Սուրբ Գիրքի մէջ աւելի քան 100 անգամ իր անունը յիշուած է, պիտի, սիրելիներ, հիանաք Լիբանանի վայրերով, սրբավայրերով եւ գեղեցկութեամբ։ Հետաքրքրական է, որ Լիբանանը ասորերէնով կը նշանակէ Աստուծոյ սիրտը։ Աստուած իր սիրտը դրած է եւ թող Աստուած իր խաղաղութիւնն ալ հաստատէ թէ Լիբանան հայոց համար երկրորդ հայրենիքին վրայ եւ թէ նաեւ բոլոր աշխարհին վրայ ու նաեւ այս օրերուն մեր հայրենիքին, մեր ժողովուրդին վրայ, որ բազմաթիւ ցաւերով ու տառապանքներով լեցուն է։ Թող Սուրբ Շարպելն ալ բոլոր սուրբերուն հետ միասին բարեխօսեն բոլորիս առողջութեան եւ հաւատքի հզօրացման համար։ Աստուած օրհնէ բոլորիդ եւ բոլորիդ ուխտը ընդունելի ընէ։